Министрсен кабинечӗ паян пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене йышӑнчӗ. Халӗ 5510 тенкӗпе танлашать вӑл. Малтанхи кӑтартуран 110 тенкӗ пӗчӗкрех ку. Ачасен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫи 5394 тенкӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен 4327 тенкӗ. Ҫак кӑтарту Атӑлҫи округӗнчи ытти регионпа танлаштарсан чи пӗчӗккисенчен пӗри. Пурӗ вара министрсем 26 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Ҫӑмӑл автомашинӑсене хӑвармалли лаптӑксене, кил-ҫурт таврашӗнчи ҫурт-йӗре юсама укҫа уйӑрса парассине тишкерчӗҫ. Ҫакна валли 122 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех машина хӑвармалли тӳлевлӗ лаптӑксен хакӗсене те йышӑнчӗҫ. Малашне Шупашкарти водительсен 50 тенкӗрен ытла тӑкакланма тивмӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫурт хӑпартма панӑ лаптӑксене ҫутӑ, газ тата шыв кӗртнӗ чухне ҫӑмӑллӑх памалли майсене палӑртрӗҫ.